Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Amr Kicau ya. Singkat saja video ini saya akan menjelaskan. Kemarin habis beli burung sakit, batuk pilek, juga disertai serak. Nah ini udah 3 hari di saya obatin, alhamdulillah. Tadi ada keluar kayak nyepa gitu kawan, kayak cendet, burung cendet. Kayaknya juga ada lendir-lendirnya dikit gitu kawan. Kayak nyepa gitu dikeluarin dari mulutnya tadi, dan alhamdulillahnya sekarang udah agak kerasan. Nah ini video di waktu digantangan meskipun belum 100%, dan ternyata burung ini unik kawan. Suaranya kebanyakan kayak suara cendet kawan. Nah kayak gitu aja, karung lagunya juara kawan karo burung ini. Uniknya di situ. Saya mah yang punya kemarin nggak dirawat, kasihan. Akhirnya saya tolong, saya beli dan saya rawat. Alhamdulillah udah mau buka parunya. Dan uniknya tadi suaranya cuma gitu aja kawan. Dan alhamdulillah udah agak bagus ya. Ini video pas digantangan. Nah ini pas di rumah pada sangkar, cuma tetap burungnya itu kawan. Di ringnya itu ada apa? Di kakinya ada ringnya warna biru. Nah itu burungnya. Oke, terima kasih untuk yang lihat video ini. Semoga bermanfaat kawan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.